En esta clase vamos a aprender un poco más sobre la cláusula alter table y drop table, aunque ya las vimos un poco en las clases anteriores. La sintaxis básica sería escribir alter table, el nombre de la tabla y luego la acción que queremos realizar sobre esa tabla. Las acciones que podríamos hacer sería agregar una llave foránea, agregar columnas, renombrar columnas, eliminar columnas, agregar constraints, modificar constraints, etc. Acá tengo unos ejemplos. Voy a hacer alter table user y le voy a agregar una columna que se llama birthday de tipo date. Luego igual le voy a hacer un add column, solo que una columna que se llama state. Luego voy a hacer un alter table y voy a borrar la columna state que acabo de crear. Luego voy a hacer un alter table y lo que voy a hacer es rename column birthday, el nombre actual de la columna, to el nuevo nombre. Vamos a hacer un select para ver cómo quedó la estructura de la tabla y quedó con esta columna. También podría renombrar la tabla, escribo alter table, el nombre de la tabla, users, rename to, el nuevo nombre de la tabla. Y ahora si yo hago select from user me va a dar error porque no existe. Pero si hago select sobre DVD rental users, aquí sí funciona. Y los datos que tenía esa tabla pues los sigue teniendo porque solo le hicimos un rename. La sentencia drop la podemos utilizar para objetos, para eliminar tablas, para eliminar triggers, para eliminar funciones, procedimientos, vistas o incluso la base de datos. Si yo quiero borrar una base de datos, escribo drop database y el nombre de la base de datos. Si yo escribo drop trigger, el nombre del trigger. O drop function con el nombre de la función. O vamos a borrar el esquema test que habíamos hecho. Y veamos que me da error porque dice que tiene tablas ese esquema y primero deberíamos de borrar esas tablas o ponerle la cláusula cascade para que borre todo como en cascada o en cadena. Entonces vamos a dejarlo ahí y vamos a ejecutar drop table para borrar esta tabla que acabamos de crear.